Rofar adan goríyore, te ki, rofar adan gorí baade át ki bukot dibo, át ki amotto dhule rakíbo. Hotá yián loiyóre eçé beci ektelaf soler, hozon loiyóre, mosjidor mazé nomaz foijjé eçé, ki hoódde dhule rakíbo, ar ki hoódde asé sinar mazé át bañdíbo, en hoór. Toi one ekkená gorí añáre yián ekkená wada gorí diya, na meherbani gorí, honnán behétor óibo de yián buzí no farir. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to uggwá añár aziz báiye ekkán beci muhim sual, beci zoruri sual loiyóre házir óiye. Ze suallan juab loi, sual loiyóre ekka ekka social media mazé beci goijja garar. To yián óilde, onora to takbiratul entekal ziín asé, rukut zaibar somot át tulor, rofe yadain, rukuttu uçibar somot yó rofe yadain goróra. Hádisor mazé asé. Te rukuttu uçíyore, zettu tuñí rofe yadain gorí baade, át diniyan ki abar nagir uore raká foribo naki engori sári dibo? Yiánor mutallake zanibálla sár, añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Awwalan, añára hodin cizor mazé ettefak óiyi. Hodin cizor mazé añára ettefak óiyi de. Masalan, nomaz kengori foribo, yiánor mutalleka Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek sahabire deháiye, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Ekbar, duibar, tinbar loutaiye sahabi ibare, foila ekbar nomaz foijje, hoóde, "صل فإنك لم تصل, tui amatta nomaz for, amatta for, amatta for," en hoiyóre. Ar ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallame nize baze foriyóre deháiye, engori nomaz foijjo, eçe abar en hoóra. Sahabi ibare hás no gorer, jomat siga estemal gorer. "صلوا, tuáñra nomaz foijjo. كما رأيتموني أصلي." Zendilla añí nomaz foijjí diya deikkó, endilla gorí nomaz foijjo. Hádis wazeh, hádis ekbar foriskar. Emmotta Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomaz kengori foijje, yiánor mutallak añárattu zana forer. Wazeh beca beci ahadis ókkol asé, onora zette takbiratul ihramor baade kerat zette onora cúru goriba, duaye istiftah asé, suratul Fatiha asé, endilla domme sura asé, e thaimor mazé onora hátin keén goró? Añí uggwá sual gorí de onorattú na. Hóde thaim ibár mazé dhen átore uottú di, ban átore nisottú diyóre, nagir uore átore añára rakí. Kerator thaimor mazé, en no né? Zette onora takbiratul ihramor baade hátin rakó hoçé, nagir uore, baskiya sinar uore hoór, baskiya nagir uore en hoór. Hono osubida nai. Ín hodin mustahabi ciz. Ín mazé añárattu keila kara gora no forer. Duni dikka hádis asé. Sinar uore asé, nagir uore asé. Halas. Bas kiya sinar uore raker, bas kiya nagir uore raker, ettor hono dor masala nai yián. Ehón hotá óilde, kerator thaimor mazé hát dhen átore uottú di, ban átore nisottú diyóre añára nagir uore hátore rakí, naki sári di? Hóde nagir uore diyóre, endilla gorí rakí añára. Sokto goríyore, dhen áte ban átore dóri, nagir uore diyóre, endilla gorí rakí. Kerator thaimot. Yián óilde ki, nomazor sunnot, nomazor asol yián. Zette one kiyam tíyaiyó, tíyai baade, zette kerat takbiratul ihramor baade, kerat foribar thaimot, one dunu hátore, dhen áte, ban átore dóri, nagir uottú diye, ar baskiya sinar uottú diye. Óito, yián óilde nomazor asol. Yián mano né? Te emotta rukut zaibar somot rofe yadain gorí, abar rukuttún zette tuñí uiththó, "Rabbana lakal hamd" hoiyóre, e thaimor mazé yó Kiyam íba ódde táke de no, íba de hono boi no zargói. Kiyam íba de fa zar de no. E kiyamor thaimor mazé dhen átore uottú di, ban átore nisottú diyóre, nagir uottú rakón, yián óilde ki nomazor asól ar sunnot. Nomazor sunnot ókkolor bútore yián ekkán sunnot. One ódde tokbir rofe yadainor baade, tokbiratul intekalor baade yó ódde one nagir uottú hátore engori rakíba, yián óilde ki nomazor sunnot. To hóde bas imam ókkole hóde átore sári dibolla buli hoiyé. Rukuttu uçí, zette tuñí uiththó, uçí baade átore abar nagir uottú raká no foribó, sári diba. Toi ehón hotá óilde, rukuttu no uçíyore átore, duní átore sári donor mutaallek honó dolil nái. Nos zette nái, ar to asolor mikká zaga foribó. Asol óilde ki, duní hátore, dhen áte, ban átore sokto gorí dóri nagir uottú don, yián óilde ki asol. Zodi dolil táke dóri zate sári donor mazé, fala bas, hono haraj nái. Yián sáte añára to amol gora foribó hádis mote. Kintu yián olla hono dolil nái sári donor mutaalleka. Etolla ulama ókkole hoódde ki, giya, sóhi hádisor mazé zikir asé. Sóhi hádisor mazé zikir asé de ki, one rukuttún uçíyore, rukuttún uçí, abar ódde zendilla kiyamor mazé átore rakkíle, endilla gorí rakonor mutaalleka sóhi hádisor dara sabet. Hóde sóhi hádisor dara hoçé asé, añí onorare ekkán ekkán dolil di. أولا، قبض اليدين في الصلاة، يعني وضع اليد اليمنى على اليسرى في حال القيام سنة من سنن الصلاة، ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وقال بها جماهير أهل العلم. Jumhur ulamar nozdik yián sunnotor dara sabet, hádisor dara sabet. Nomazor sunnot ókkolor bútore ekkán sunnot óilde ki, kiyamor halotor mazé, tíyonor halotor mazé, dhen áte, ban átore dóri nagir uottú rakón yián. Yián ekkán ki hoilam de añí onorare, mukoddama asé, mukoddama hásiyote, bhumika hásiyote ekkán ciz hotá hoilam de yián. قال ابن قدامة رحمه الله في المغني, Mugnir mazé 1 nombor jildo, 281 nombor sofhar mazé Imam Ibn Qudama rahimahullah ki hoiyé sai? أما وضع اليمنى على اليسرى في الصلاة فمن سنتها في قول كثير من أهل العلم. يروى ذلك عن علي وأبي هريرة والنخعي وأبي مجلد وسعيد بن جبير والثوري والشافعي وأصحاب الرأي، وحكاه ابن المنذر عن مالك رحمه الله. انتهى. Yián Mugnir ebarot. 1 nombor jildo 281 nombor sofhar mazé. وقال علماء اللجنة الدائمة, Saudi Arabor Darul Iftar Fatawa. القبض في الصلاة وضع كف اليد اليمنى على اليد اليسرى، والسدل في الصلاة إرسال اليدين مع الجانبين، وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه وضع يده اليمنى على اليسرى في الصلاة حال القيام للقراءة، وحال القيام بعد الرفع من الركوع، وذلك فيما رواه أحمد وإمام مسلم عن وائل بن حجر رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حين دخل في الصلاة وكبر، ثم التحف بثوبه، ثم وضع اليمنى على اليسرى، فلما أراد أن يركع أخرج يديه، ثم رفعهما وكبر فركع، فلما قال سمع الله لمن حمده رفع يديه، فلما سجد سجد بين كفيه. وفي رواية لأحمد وأبي داود: ثم وضع يده اليمنى على كفه اليسرى والرسغ والساعد. وفيما رواه أبو حازم عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه. Rowayat wadeh, ei hádisor dara, yani, wadeh, foriskar, rukut zai baade, rukuttún zeéñtte uçé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hátore, dhen hátore ban hátor mazé di sokto gorí dóri nagirottú raikké, e hádisor duara sabet, e hádis ibá rawahu Imam Ahmad wal Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Sóiyi hádisor duara sabet. Rukuttú uçí hátore abaró de nagir uore raikké de yián. Emottú añára át duní hátore sári donor mutaalleka honó dolil nái, nos nái. Añára yián sáte amol gorí no farir. Leháza rukuttú uçíyore sami Allahu liman hamida hoi, abar hoó de kiyamor hálotor mazé zendilla gorí hátore rakkíle endilla gorí rakíba. Yián óilde ki nomazor asol ar sunnot ókkolor bútore. Zetún foijjonto añára hát sári donor mutaallaka dolil no fai. Etolla hát sári donor mutaallaka honó dolil nái. Leháza yián sáte amol gorí no farir. Tuáñde macáyek. Toi yián óilde ki Lajnat Daimar fatawa, 6 nombor jild, 365 nombor óite 66 nombor foijjonto. Beca beci rowayat ókkol asé, ar imam ókkolor amol, Imam Abu Huraira óite loiyóre, Imam Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu, Imam Nakhai óite loiyóre, Said ibne Jubair óite loi, bekkúnor amol yián. Etolla bóliyore añára e somosto golot ín no goríyum, ín loi kele kale no goríyum, ín hoóde sunnoti mustahabi ciz, honikka át sári dile ót asé, incállah nomaz sóiyi zaibo goi, honikka nagir uore rakíle nomaz sóiyi zaibo goi, ín loi añára kele kale no goríyum. Kintu át sári donor mutaallaka honó rowayat nái de, añára ciz yián mazé amol gorí no farir, kintu át rakón nagir uottún, rukuttún uçíyore, yián sóiyi rowayator duara sabet. Buhári Córifor rowayat. Etolla bóliyore añára e somosto ín loiyore kele kale no goríyum social mediar mazé. Beca beci bái inde añár hañsé sual goijjé, añí juab no di, añí aijja ekkuare bekkúnor sualor juab ekkuare di félai dei. Acá gorí eddur foijjonto mone sualor juab wade. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.